No, teda toto je druhý diel. No, však to je hlavné pokračovanie toho istého dňa, len večer. Ja opekám zase bifteky a pozeraj sem na holubičky. Holubičky sa už nadspávajú. Máme tu jedného holuba. Holubecko. Vrabčeka. Chutí? Áno. Dobre chutí? Áno. A čo papáš? Mleko. Mesko? Áno. Dobre, papaj. Tereska. Rýžu som varila ja, uhorkový šalát som robila ja s babami, večera nebola len na tebe, Dilino. Ja sa nechvasci. No.